Iko omtwi hai khe ri ribai kha ta. Tabuk hwnkhe chana simi se baki tong sio. Iko chicken songmani bo munkha hwnkhe tabuk hwnkhe. Belai khe. Phung kaham jotono no, hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ang phungo iko koya phol mui borok mungsa songwi tongo. Koya phol mui borok par kheno tongjago ang kisa moso yok khe rwui ta, hwnkhe berma maktham ri rwkha, moso hwnkhe kisa yok kheno ri rwkha. Tamni hwnmale moso yok kheno thogo hai diba mui borok, aboni bagwi moso kisa kwbang khai ri rwkha. Ang tei kisa ang norokno phunukgani do, berma busu ang oro se tonwi rijakha eko. Kwbangma wngwi thango hwnkhe berma busu chaphuru rogo masa o hwnkhe aboni bagwi saiwi bono khibijakya hwnkhe ba oro tonwi rijakha ta ang. Tabuk khibi. Mo hwnkha hwnkhe iko motor, tomato, hwnkhe alu kisa tongwi tola o nukjakliya, hwnkha hwnkhe iko bada kobi. Bono hwnkha hwnkhe niramis songwi risinai, nala naithokmani, wow, green hwnkhe tei kaisa white, hwnkhe red hwnkhe combination ekdom naithogwi tongkha colour hai da. Hwnkhe bono tabuk niramis songna bagwi swkang puila to suna nangnai, hwnkhe tabuk bo sukrana ko sumani pore o hwnkha hwnkhe bono songsinai ta. Pasporon baji tongo tabuk yok para gana bono swkang thogo rikha hwnkhe mwnang wngkha bahai aswk wngya ta. Aboni bagwi swkang bono yogwi nakha hwnkhe taisa bahai bo tongo tei aboni bagwi swkang bono yok parawi nagra nangkuk. Hwnkhe o bada kobi niramis songmani munkha, hwnkhe tabuk bono tikhlai risinai. Mo hwnkhe iko baba misti twi haio do, bongni tini office ni meeting tongo hwnkhe, hwnkhe paiphuru hwnkhe misti rok bagya diba hwnkha hwnkhe, tamoni jotoni parents no omtwi hai, mane nogo twi haio baksa, hwnkhe parents rok naila bwsani bagwi bwswk care khai, hwnkhe tak phano se ang bwsa wngwi tongkha ani kaijagwi yoko bai se, to phano babu iko nogo twi phaio, agi cherai phuru rogo bo aphuru rogo bo tubui phaio ta baba, hwnkhe ma bo omtwi no mankha hwnkhe nogo twi phaio, chaya ta borok hwnkhe bwsani bagwi twi haio nogo, abo bongni tamo sanai, oi, hwnkhe bwsani maya ta nogo tubui chari phaio omtwi hai, hwnkhe iko abono tabuk chai naigrana oro baba to chaya hwnkhe ba mamon bini papa kaisa chakha oro tinta mano ta iko lalmon kaisa hwnkhe tai payas songjak kaisa tongo hwnkhe. Tai kaisa tamjani bo uko tamsingkam bono uko pogwi se tongo ang saisi manliya abo kaisa mano ta o nimki nimki kaisa mano abo hwnkhe ang khe abo chaliya mo payas no ang chanai ta tabuk hwnkhe abono ta chini parents rok naila bwsano bwswk hamjak borok hwnkhe tabuk ang bo sai mankha ani bwsa wngkha hwnkhe ang bo sai mankha bwswk mane bwsano hamjak hwnkhe borok bo same no chini parents rok bwsano hamjago amtwi hai hwnkhe iko tabuk ang chai nainai abono bisingo kainwi tongo ta misti kuphur jat hwnkhe tabuk chagrana. Sari kaham jotono no, and lamsok phiro norok taisa ani YouTube channel o. So, na tabuk hwnkha hwnkhe iko cabbage no boil khai tongo ang. Mo hwnkha hwnkhe ang o waisa phuru norokno chaya diba pork bai chai phurukmani fry khaiwi. Mono bo tini taisa chana muchungya hinwi. Tini hwnkha hwnkhe moso paste khailiya iko. Hwnkhe tabuk hwnkha hwnkhe ri risinai amtwi kheno hwnkhe o paste khaimani hwnkha hwnkhe belai kepek wng thango hwnkhe tamjani hai wngkha ta thokjakya hwnkhe aswk. Hwnkhe baba bai ma hwnkhe paste khaimang rwo hwnkhe mamani bini papa bo iko amtwi hai kheno kunia o togwi rwo ta kisa baksa kepego baksa kepekya amtwi hai khe hwnkhe tabuk hwnkhe iko oro ri risinai. Tabuk kolnai kaham mix khai rwbai sinai ta. Kwchang kha mar kheno tabuk o waisa phuru le tangwi kwchang ya kwchang ya tongo. O ma koyek din pura kwchang sukha tabuk taibo siyari lob lob ekdom kwchang mani mar wng sukha. Tabuk iko hai khe mix khai rwbai pai tabuk thuklubui risinai bono sorok bai. Ma tongmani hwnkhe yang ani cabbage boil khaimani bo muni no tongkha bisi munkha hwnkhe pegwi thangbai o aboni bagwi aswk muni na nangya kisa hwnkhe no tikhlai ri mano ta sisijak liya iko. Hwnkhe iko ano hwnkhe tini chaliya baja simi seri kalang thang sinai iko mui kwbangma phungni mui rok bada kobi mui songma rok tongkhu hwnkhe ba iko wahan bai iko simi songwi chasinai chicken bo tongo bwsai chaya hwnkhe ba bini bagwi iko chicken ma paitwi haikha wash khaijaya ko tabuk bono iko sunai da kaham khai iko alu ri rikha twisa hwnkhe abo baino songwi risinai bono khe. Chaya bo. Wahan obono hwnkha khe tabuk ang fry khainanai kisa cabbage bai o eko boil khaijak kwrwi diba, abo bai khe chanani bagwi hwnkhe o swkango chamani hwnkhe taisa thokpai prai hai hwnkhe ba tini taisa twi hai hwnkhe ba chana muchungwi hwnkhe o swkangni simi no bada kobi bo paijak tongo do thainwi hwnkhe tini phungo thaisa chakha hwnkhe tei thaisa tongo hwnkhe abono no khaksa rwgwi rwkha ta ang hwnkhe abono eko fry khai paigrana khe tabuk swtwi rwjak ya aboni bagwi kuphur wng tongkha ta. Khaimani pura thok okhor thangbai khe naila thok kwbangma thok kisa jai rwma se pura thok kwbangma okhorwi thangkha. Hwnkhe mamani bini papa to chaya hwnkhe ba masong bo chaya. Hwnkhe aboni bagwi no kisa sa ri rwkha ta ang wahan bo chikon chikon wng thangkha naila se kotor kotor khe rima se pura chikon chikon wngwi thangbai kha. Swkango no tikhlai ri mankha. Thok kwbangma magana khe thok. Abo to bini thok si kogo. Wahan mui hinkhe muni se paikha, hinkhe dhania ri rikha. Ta obono tikhlai risinai. Yang khe mai boksa ri rikha. Ta obono tikhlai mankha ta. Iko dhania rogo, dhania patta ri rikha belai. Tikhlai sinai tabuk khe. Tabuk khe chicken songnani bagwi iko cooker ro songwi risinai. Cooker ro songphano kholobya ta, just open kheno songnai. Hinkhe iko mo swkangni simi gudok duibar songjak kha, ang nokno phunukya diba, hinkhe tini se bini kwpal kaham wngsio. Tini khe chicken songnani bagwi oro songsinai ta. Hinkhe abono tabuk iko heat wngkha, hinkhe thok risinai tabuk sombar rinani bagwi. Piyaj ri rigra kha iko. Hinkhe kisa mo brown wngra thun, hinkhe ar pore se. Hinkhe iko piyaj iko, hinkhe tabuk iko puila piyaj no kaham khe baji paigranai, sombar rwkha ta. Hinkhe aboni pore o se moso rok risinai iko, moso hasing tokjak oro tei sombar rwkha. Hinkhe bono kisa brown wngra thun ta, kisa colour achukha thun, hinkhe aboni pore o moso ri mankha ta. Tabuk hinkhe moso ri rwkha iko. Moso no tabuk, bono bo taisa kwchak kwchak khai paigrana ta. Hinkhe aboni pore o se sohan risinai o jaga o. Tabuk kisa bono tonwi rwgranai. Kisa munlaikhe thun ta borok bo he diba, hinkhe kwthwng khe ba bahai mana tongmani hinkhe aboni bagwi kisa munlaikhe thun, kisa walailai tonglai thun ta, tabuk khe piyaj, moso, risum khai borok kutuklai tonglaio. Tabuk hinkhe masala kisa add khainai, bisi masala kwbangma cha piya ani bwsai. Kok kwbang chwla. Aboni bagwi mosola bo kisa chamani. Borok hinkhe boil rok khai haino ko tamni sanai pengni rok khe se bo teibo thokjago ta. Teibo chajak tiro. Hinkhe waisa wuisu khe ang pengni thokjakya. Thok ri songwi rio ta waisa wuisu khe. Thok kom khe ma rio ta aboni bagwi. Hinwi kok sajago ang mane riwi mankha ta tabuk. Hinkhe Tiyung. O le risinai. Thasingo ang camera off ma khai phika. Amtike o taka dini go tohan khiklai tongya di bajago. Omsi phone cha waisino uri langkha biyang jani bo. Naitugwi bono waisano aming no chari mari rikha. Meyong meyong khai tongma sanai. Masa phaikha khe ba lakiya diba. Khe abono tabuk iko jotono bul bai yogo bai tabuk hinkhe bono thuklubui kholobui risinai ta. Thuklubui bo hinmano, kholobui bo hinmano he diba. Hinkhe bono tabuk kholobui risinai sorok bai khe. Tukui pai terok thasing jang tuku hinkhe ba bwkhai supok rok phone ari. Supok rok hinkhe tukui paijak. Ha? Kwchang bai bwkha ma phaikhe na bo. Ma, thasingo ang cabbage boil khaiya diba pork bai chanani hinwi. Hinkhe tabuk chawi phuruk chanai ang norok bwswk jani thangwi tongkha saimanya. Tini khe kaisa item bago, item bago hinkhe aboni bagwi bono mai mui rok, mai rok, mui rok hinkhe tabuk khe ang chasinai ang. Mama bini papa to chaya, masong bo chaya, moino swngnai mani bo thokjakya. Amtwi rok borok tamjani amtwi rok thokjakya ta. Hinkhe chwng khe thokjago hai diba. Hinkhe chwng je chamani hinkhe borok thokjakya hai se. Hinkhe abono tabuk chanai. Ang norokno phunukgani. Sorok bai khorok tongsi thanda bai sini. Naithok nukha na colour. Hinkhe tabuk hwnkha khe chawi bo thangkha, phurugwi bo paikha hinkhe ba advertise khai paikha ta, hinkhe tabuk khe chasinai ang, ang chanai. Swkang puila cabbage naganai eko, tonwi berai sinai ang bono phunukmaya ang tongkha hinkhe ba. Khai cabbage nakha, hinkhe wahan eko, wahan phonnwi nasinai ta, chikon chikon wngwi thangnaikha hinkhe ba, aboni bagwi wahan phonnwi nasinai. Hinkhe piyaj eko, piyaj rwkha kisa, hinkhe tei dhania pata kwbang thangkha, hinkhe dhania pata eko, risinai eko. Hinkhe bono tabuk fold khaisinai eko, hinkhe tabuk hinkhe ekdom sida mui me. तो अभी खा लेती हूँ, मुँह इतना आ करना पड़ेगा। Thokmani, thokmani, thokha. Pore ang thokjago bai, hinkhe norok to thodo thokjak, thokjak saimaya, ang norok bo swnamwi chani try khai. Hinkhe ang khe to tini ekdom tamoni sana thokjago bai kheno amtwi hai khe pura. Hinkhe tei kaisa ang norokno recipe khlai chai phunuknai. Ang khorang aste aste tangna sai tong, sai tongmani mama phataro, phataro mane Barenda ta kisa room o ta borok, hwnkhe ani khorang khanai tongo ayang o, aboni bagwi aste aste khe kok ma sao, hwnkhe ani khorang khanai kheno bo bamjaknai bele, hwnkhe thaiching kisa mai chari rima se hwnkhe tabuk tei kisa chariwi bo thumani time tongkha hwnkhe dud kisa nung riwi thuri sinai tabukno. Ang to chai, chai belai no thokjakha, hwnkhe norok bo chawi try khai naidi. Abo kunu ya simple se just tabuk chicken songmani naigrana kho tabuk moda mukha, tei jada nang nang nai. Baja seri tongo tabuk hwnkhe. O, a baja. Mo ser bai kha hwnkhe ani kam paikha. Tabuk seri bai gwnai mai mui joto songkhe ready. Tabuk khe srap. Sara songkhe je chana muchung khe joto chakhe. Khe tabuk khe ani kam paikha hwnkhe yango hwnkha khe chicken songmani gwnadi. Yang bo muitu twi tongkha chicken to aswk nangya. Hwnkhe taisa koloi nagra khobor twi wngkha. Hwnkhe ulo songbai pai last o hwnkha khe dhania pata ri sinai ta. Swtwi kom wngwi thangkha aboni bagwi colour ta swnaya wngwi rwkha.